Nongu kümtsü ala khanikemu, o, pina kha kaniu mo sili. Mlau keu, humo pa ake ishina hucheni cho, nipdi hucheni vo. Ishi huche khanna cho. Agho ki bala yewe. Azü aghile jokete, azü kivina aghile jokete. Wo. Ike ishi azü nigha sine ye nigha nime shiwo. Ishi de baba heta ka nga, baba heta ka nga sasü yumo sila ihe ane jeni wo. Ishi ele ka za sham. Ni bula de, kuma mjola the kuma na iti ushange. Akümla ghi kuma na aghile ane ve agha me agha na kagha shikete. Ishi yumo sü qo ve ne shanga kish ne shanga mtha vo de. Aghile chuo. Ike di shi huche khanna cho. Amto hena timi saha ange di ishi huri khavana shi bana ngowe. Alo hoku uk jo showe. Aki kagha gho kita vana cho. Ipu azü peu nye ye shi. Azü mghan na shuwe. Aghile chowe. We, azü aghile chowe. Khaghini ye azü tato mokho akemu. Ishi azü tato mokho mo babo. Kete azü peu nye ye di ishi azü mghan na shuwe. Lo, angu ni hevna ulu ta ni wa. Wa ibo ani shan na ta. Ai khuri shi sive ban na shi wo. Aghile cho wo. Ai, la aghile cho shan na shi wo. Ibu motor na ishi aghile cho shi shi than na sha kwa ga be na wo. Hikümtsü pau ke wo. He motor kivina ku shanga. Aya la motor kivina aghile cho shan che bu ta. Aghi na vo. Alok jo shi, ishi se ban yo motor na iba kha kümtsü shi se ban na shi vo. Alok kutu kujo shani vo, pana vo alu yo, ho, kuto la phi ke. Mostly hu tavana cho. Bu khalak di ngo khetsü di bagana shikana sü bani. Aki khi baqo we, ina sü bani we. Kena aki khi aghile cho shan no shi we. Aki khi no ghi la bi ono shi sü sü kho de wa. Aphe zü sü we. Ge shi mostly mla ve. Aki khi asü tsü ye shi we. Ishi alu hu tavana shi we. Oi, ali akhala la. Oi. Aghani ngo dani na qosü keu no ishi. Alo kepu shi ishi ani no shi we, aho keu shi wa we. Ishi ali hata vana cho. Ipi na kumthabi ya khamlu we. Ali hata la züsü kela ya ka. Ishi ala kepu shi puza ya na shi we. Aya la kema kudo la na ishi pa ya ka we. Ipu ina ipo we. Ai, kumthabi ya khamlu na di we. Ala kepu shi ishi puza ya na shabi we. Ipu na yu mo sile na cho. Wa. Mos na wa. Mos na ala kepu shi shan na shi wa. Akhamlu palace ki na shi wa. Na akhamlu ki ne jo ge di. Ishi. Ali haka la kümtsü sü ge di. Ishi ala kepu shi ishi puza na shi wa. Kedi ina doku shahumo veke dolona akhamlu na yeshi pa yana cho ina kono ita iqiu lo. Api ono nung penne ita ula ga mos na le shi pa nge. Pa ai kui bong na hilo na shimo zi na shuwo. Shika uwo. Hipaqo no shikau mo sini wo. U la peu no süsü iqo ghengu kepu. Iwu kemu pa tsü ake pu. Pana itsala ye na pa tsü jo shwe na ni. La mo sle alo shim la mo bai ta ina lu na ni shike. Ishi hurba amsha ya na cho. Amshini sho bo. Ai, zo, chikamo ve kana. Baba, ato kana ti sala ujala ki pyo ke zimpi na. Thaza bana tuwe ma thaza. Isala ikhiba zan na shabi oi. Job mak job. Achokugu gum tete mi sasu gijo janish kete. Ilki zin shama na shi. Ai, zo ke tuwe ba misha ya cho. Ningu shi zga shi ga jenge wen aglek jo wen. Igelek jo shikim tiba na. Cheha sha ya cho. Ali hakha lala na isha aloko no shingo pu cheha shoku na aglek jo na shobi wa. Oi. Asha ghi tiye kuma sauni ye tiye bakery kivila. Bakery kivila amia a kikheu me tiye saghi leve vege tiye. Kalamna ghi tiye. Ighola ithe ani, iva ghoghola ithe ani yeghi tiye. Ai, za bakery kivila shoba. Aghilek jo Mokokchung bakery asho kivi aghilek jo keti. Ipa he pihu ghi keti ishi cho ayana cho. Ne cho alo shi chuveni. Ana ye kugla kin na chuna namta. Ne cho asho tiba aghilek na cho. Alo shi chula nyema. Asho lo ilo ghi na cho kya kuno we. Aghilek jo shi the ya na shi we. Ibu shi pithi kije khani shi we. Akuno ti aghilek musi ye ban kiti. Ishi aqo ghi vetsü ke we. Aghilek jo shi pan na shi we. Hanna pithi, hanna pu shani we. Ibu kumthabi ya khamna ye ti. Ishi alo ke bu shi pa ya na cho. Bu pa na he ni shi we. Kumthabi ya khamli shi alo ke bu shi pa ya na shi we. Kumosu ushi pitha ya na shi we. We, akuno we. Aghilek jo shi. We. Akuno ishi pitha ya na cho. Bu sunflower na ghi punye shi we we. Iba aumcha khamli ishi pu ite chana shi we ina khagani abo ti nong tia ki we. Iba aikui bang na hilau na yu, aikui bang na ulo na shikana ushi kiti. Shikana yemla gana shi we. Ti shi ti, ishi mla chun na cho. Alhu shi kim thip cho. Akha kivi na aghilek jo shi zan na shi we. We, kumthabi ya khamli shi alo ke bu shi pa ya na shi we. Alok jo we. Timi qo no yula mo sive thake axamlu sikile bi be kemi na alo sikhi ye. Axamlu ishi. Sike alo ke bu shi pu tsa ya na shi we. Ina mo si hipa do we. Aikui hipa do na ti. Aikui bang na api wa hu axamlu pa kung na kho hipa do na. Bazar mo si sike ti. Alo ke bu shani hu we. Akuno tütsang kumo süketi. Akuno ishi khalia khalia nno shiwa aqo ghi vekeghi we. Apti aghilek jo shani na wo. Ito no lu. Ibu sunflower no we. Aghilek jo shiu shani na shiwa. Akuno tiu sha aqo ghi vekeghi kumtsa akuko keu we. Ibu di new babu. Yu babu kuma ye shimla chana cho. Ibu hina tomato we tomato ghi pa ya na shiwa. Dania na chikhi ke bu shani wa. Aya gala bo kima asütsüna kivina he ku shanga bo. Alo ke bu shi shani na shiwa. Ku na na akshal vengwe gang na nong pe cho kum kumo pu ti. Pupu ta interest a jeng kihu nya. Video sham shan shi. Photo kham khan shi shiketi. Iu video ju cheke qo ti. Ina ishi video shiko ghakuna anga tsükini va ti. Anga lecho. Ibu ina. Action wo. Aqo gheve tsükei shi alo kepu shi shi. Pule khaya na shi wo. Tithini ye wo. Ipu napa na wo. Napa na aghile kuchou shani wo. Hi ithulu akeu kümtsü napa keti. Napa na ghi ishi chithaya na cheu wo. Aghile kuchou wo. Mo sü kümla ka hikma na kheu sha ghen shebi wo pana nga. Mchelo the itim dolo wo. Ike di kuma sa han ke di. Isha alo kepu shi shi mla tsüja na cheu. Ipu kopi wo, kopi aghile kuchou shogho ani wo. Ipu bindi ghi punya shi wo na shi wo. Wo, dhania na chikhi kepu shani wo. Ipu ina püzü aghani akhana chucheni pi pe pu wo. Humo ka doku sha shive kela ishi. Punya shi wo na shi wo. Alo kepu shi shani wo. Aya ghela. Aya asütsü nana he kishta alo tanga wo. Neli kulu shine shuwa na cho, ike akulu ipa qo ishi kuhu gheni we. Ishi dolo ashi la khan geti. Ashi kaha ge geti. Akulu ipa qo ishi luni shani na shuwa. Alo yeza le cho ishi na tu gu. Ayeza la ngeti. Ningu na ishi na alo na ipa qo ipa chuve kuna. Dohu na ita ita ayeza lupso sakipin qo tsini shini we. Geni alikulu shini shuwa geni. We, aghile kuchou we geni kutomo na ayeza gela na ita ino geni geni. Geni shi alikulu shini shuwa na cho. Geni shi alikulu shini shuwa cho. Aghile kuchou we. Ni alikulu shi khaya na cho geni na aghile shi deva. Na aukhu ngo alo kuma aghile kuchou shi lhani we. Ipu ele khitsi destination we. Aukhu ngo alo ngo khitsi tipa na kuthuna kula sapha shi kichim jogho lo na shive bo. Akhabo cha destination we. Ipu khitsi tipa ju destination we. Kini shan kulu shi khaye kini. Alikulu shikhive puno we. Atsala na kagha ankeu tia akhati züpe vene ye pe lo ghani we. Aghile kuchou shi shi ula pe ono ishi mla si khotsa na shi we. We, ighi la pe ono ishi mla si shi ishi khotsa na shi we. Aghile kuchou we. Akümla na akhiu kuchou keti. Kumo ye kütau kukena kitila kütau kümsa mtha kemu. Mo sila hukutu kushpet leno kuna na panang zengela dia mo se hecheka na ke keti. Akhati zube ne ya akhati zube laga nge bi woi. Iketi, atsala ghi aghile kuchou, akümla ghi aghile kuchou, timi ghi aghile kuchou ishi. Ishi ha khani na shuwa, atsala kivi na aghile kuchou shani wa. Iketi ishi alo kepu shi ishi mla chena cho. Khoi ghi bo nga khak bo qo ishi ta, ikhone nyo qo ya. Atan vena ni. Tishiven. Iketi ishi mla si khotanya shuva na shepi wa shitsa ihulo keu puno wa. Aghile kuchou wa ula piu na mla si khocha keti. Kile kuchou zgha shamo ko akhati zebe ko. Shikana ikhulo. Mo sili kizla isuba ko mla cheni shuwa. Ike tishi alo kepu shi shimla tsüni na cho. Anachini shiva kene ke ishi akhulo hipau gholono ishi lhove ke we. Aghile kuchou we. Alo libe we aghile kuchou no shepu we. Ayeza amsü ti. Alo kepu shi ishi lhove pu shipu. Anachini shiva na cho. We. Aghile kuchou we. We, tani ba khana ana min chu shini sheni we. Kepu shipu anachini shiva cho. Anacha ya cho. Ushe ele kuchou zügha shani ti. Ashina la khani ishi keke ti. Khu lhotsümo keke ti. Hipaqo ishi lhove tsü ke alo shi chucho. Na phupa kulu ringa. Ike lule. Hipaqo aghile shi chule. Ashi ye ti hipaqo khulo ba vike ti. Lecture ti alo shi ano chucho. We. Ashi khulo ye hipaqo khulo ba vike ti. Qa ti akuju na tla. Sapha ishi kichikuju shi vike ti. Ike ti hipaqo lana ishi lhove tsü ke ti. Ike aghile shi cho lecture cho zügha shani cho. Ina ghotla kina elachili la hukela na ti, yu elachili la hukela na ti. Avoka hukena laki. Hekhi vutsuna nge ti. Tle na chasho, ishi ya chasho kushima va ke. Ike ti, lecture zügha shama lo shi chucho. Ti, ho si bu chucho. Ibu ni anachini shiva cho. We. Hipaqo ishi alo kepu shi ishi lhove pu ishi pa anachini shiva na cho. Tani akhana ana min chukuna aghile kuchou ke ti. Ishi pa anachini shiva na cho. Ni ayeza mchungini. Ishi na ayeza tu la ingi ti. Aku ko la sakten ko so tsüveni ye we. Ishi mchungini ishi we. Bu hipaqo na khitsi thani, ahenu ni, napa, akshini, ishi lüsüve vani we. Ipu ye kehela api ono lüsü khachungi ti. Ishi lüsü khane shani na cho we. Ipu panongu shikimthi we. Mla khine shiva we ke ba mla ve pu. Aki khas to tsüve shipo na kini. Ike ti ishi alo kepu shi ishi mla tsüni na cho. Aghile kuchou we. Kediu la piu no ishi mla sü ti ishi. Ishi sü. Ashe khatonyo shiva na cho. One shiva cho. Wa, ayeza alo kepu shi, ke dish po, khabo one shiva na cho. Wa, aghile cho. Ojana cho. Ishi ojana shiwa. Ipu akighi hipaqo ishi asütsa tsüva no shiwa. Akighi na alo kepu shi ani wa. Ike ti ishi oja kene. Agho Aloki lata ve bu ishi azüla khani wo. Ishi mduni apply peni ye de ishi azüla khani na shiwo. Alek chawo. Mbu thina ishi aghulek jo shi then na shiwo. Aphuto ni shiwa cho. Ni phi jen na shiwo.